Y byna dwyedd. Cynog Prys dwi. A Rhian Hodges dwi. Ddibynadwyedd. Mae ymchwil yn ddibynadwy os yw ymchwilwyr eraill yn gallu defnyddio'r un dulliau a chael yr un canlyniadau. Mae ddibynadwyedd yn gysylltiedig â dulliau meintiol, gan fod ymchwil yn y maes hwn yn aml yn cael ei hailadrodd, mewn lleoliadau gwahanol neu dros gyfnod gwahanol o amser. Er enghraifft, gall ymchwilydd ddefnyddio'r un holiadur yn yr un un lleoliad 20 mlynedd ar wahân gan ddilyn yr un broses.